local government, arm's length bodies, health, education, etc. So it's a broad remit, which is different to has been done. Some of you may be aware of things like GDS in Cabinet Office in Westminster. So we have a broader remit than that, and that's what we're trying to achieve right across the piece. We've got three main strands of our work that we're trying to deliver. So one is to improve the delivery of digital services and how those are delivered and that capability in there. Second is the skills and capability in general across the Welsh public sector and those who need to interact with those services. So that's another very big subject. And the third subject is kind of knowledge and communities. So that's where we think about standards, consistency, and connecting people with similar outlooks and requirements. This session kind of falls into a couple of those categories. So we're looking to share with you what we're doing. We're looking to share some of the ambitions across the piece. We're also looking to create some better capability, even just as Victoria mentioned there, getting used to the simultaneous translations and things like that, because we often think that Welsh is one of those areas where people don't think of it as a first thought when it comes to building good digital services. So with that in mind, that's where we want to go. There's a couple of things we'll touch on as we go through. Hopefully they'll come up in conversation, but if they don't, we'll capture them at the end of the conversation. But otherwise, we'll hand over to the other speakers here. Thanks, Tim. So I'm just going to share my screen so that we can get Alan's slides up on here. Hopefully you can all see that. I'm hoping you can, Alan, the important one. Brilliant, thank you. In that case, over to you, Alan. Oeddi pobl gallu clywed fi nawr fi'n gwasgu'r mute button. Gret, ac jyst i checo odi'r gwasanaeth cyfieithu yn gweithio hefyd. Mae'n gallu gweld Victoria'n rhoi thumbs up I fi. Mae'n siŵr bod rhai ohonych chi'n nabod Nerys sy'n cyfieithu. Mae gennau braint ar atgofion melys o gweud taw Nerys oedd yn cyfieithu yn ymriodas i'r teulu o ddim wedi ar y Gymraeg. Ond fi'n aelod o'r banel ymgynghorol gyda'r ganolfan a wedi bod ers diwedd y llynedd. Ond o ddydd I ddydd, fi'n gweithio fel cyfarwyddwr strategaeth cwsmeriad ac ymgysylltu, sy'n bach o mouthful, o gallu gweld, I Dŵr Cymru. Dŵr Cymru yw un o gwmnïau breifat mwyaf Cymru yn darparu gwasanaethau rhyw 2 miliwn o bobl ar ledled Cymru ac yn rhannau o Loegr hefyd. Ac yn swydd, fi'n edrych ar ôl popeth yr ochr marchnata ac addysg a materion gyhoeddus trwy i'r strategaeth cwsmeriad, yr ymchwil cwsmeriad ac hefyd yn canolfannau ymwelwyr. So, mae rhan fwyaf o'r gwaith sy'n ymwneud siarad gyda'n cwsmeriad naill ai I roi fath o insight mewn ffordd ni'n datblygu'n gwasanaethau ni, neu gosod y targedau ag ati, mae rhan fwyaf hynny yn gwmpo I fi yn y cwmni. Ni'n cwmni nid yr elw, ni'n cwmni sy'n heb gyfrandalwyr wrth gwrs. So, dyn ni ddim yn cwmni gyhoeddus, ond ni'n sicrhau bod unrhyw elw ni'n creu yn cael ei ail fuddsoddi mewn i'r gwasanaethau ni'n darparu. A dros y 2 flynedd neu tua 2 flynedd diwetha, ni wedi bod yn paratoi yn busnes plannu ar gyfer 5 mlynedd hyd at 2025, ac un o'r targedau, brif targedau yn hynny I ni oedd I gynnig y gwasanaeth Gymraeg yn ni'n darparu i'n cwsmeriad. Os gallu symud ymlaen i'r slaid nesaf, please, Victoria. Diolch. Ac un o'r targedau yna, ni'n cwmni sy'n hoff iawn o gael targedau, yn helpu gwthio'r achosion cywir tu fewn i'r busnes. Ond un o'r targedau yna yw I gynyddu nifer o gwsmeriad sy'n defnyddio'n gwasanaethau I 25,000 o gwsmeriad erbyn 2025. Nawr, nôl yn 2019, sy'n teimlo fel amser maith yn ôl erbyn hyn, bydd o bobeth sydd wedi digwydd dros y blwyddyn diwetha. Dim ond rhyw 6,000 o gwsmeriad mas o'r 2 miliwn o dan ni wedi cyfrestu ar gyfer y gwasanaethau yma. Ni'n eitha keen I ddeall pam
nag oedd mwy o bobl wedi cyfrestru ar gyfer y gwasanaethau. Os ydych chi'n mynd lan i'r slaid nesaf, please, Victoria. A wnaethon ni tipyn o waith ymchwil, a ni'n bles iawn i weld bod rhan fwyaf yn cwsmeriad ni yn cytuno bod gwasanaethau dwyieithog yn rhan o'r norm newydd. Doedd neb bron bod yn gwrthwynebus i'r syniad o ddarparu'r gwasanaethau yn ddwyieithog. Nid gwasanaethau, nid gwaith ymchwil ar ledled Gymru, hyn o'r rhannau o Loegr o Hereford, lle oedd yna lle ni'n a o'n nhw'n dim yn lleafrif bach iawn oedd gwrthwynebus i'r Gymraeg ar rheini, yn teimlo'n eitha gryf am hynny. Ond oedd rhan helaeth o'r rhain ni wedi trafod gyda yn teimlo'n gryf y dyle gwasanaethau dwyieithog cael ei darparu. Ond yn y ffordd o'n cael ei defnyddio, o'n y tipyn o amrywiaeth. A fe oedd pobl yn teimlo bod nhw'n moyn gallu cynnal gwasanaethau a cynnal sgwrs gyda pobl ar hyd dros y ffôn gyda pobl. Oedd nhw'n bach llai hyderus, o tipyn bach yn llai hyderus i wneud unrhyw beth ysgrifenedig, neu hyd yn oed i ddarllen pethau yn y Gymraeg. A mae hwn yn bach o bario wedyn pryd ti'n gofyn i bobl os maen nhw'n moyn yr iddo lan i dderbyn gwasanaethau Gymraeg, os ti'n gofyn y cwestiwn yn mwy syml a Cymraeg neu'n Saesneg. Felly, os ydych chi'n safio lan i'r slaid nesaf. Y cwestiwn ni wedi bod yn gofyn i'n hun yw am. Quickest slide ever, sorry. Symud mlaen eto. A be ni wedi dangos, be ni wedi gweld, os chi'n gofyn i gwsmeriad pa sianel maen nhw moyn defnyddio, mae'r lefel yna'n gwahaniaethu yn reit sylweddol. Yn rhoi cwbl o ffigurau i chi yn gloi. Pob mis ni'n derbyn rhyw 15,000 o alwadau am biliau, am biliau ni'n hala mas i'n gwsmeriad. A dim ond rhyw 6% o reina, rhyw 850 o bobl sy'n ffonio ac yn defnyddio'r gwasanaeth Gymraeg. Ond os chi'n edrych ar sianeli eraill, fel web chat a social media, mae hwnna'n cwmpo hyd yn fwy sylweddol, so llai nag 1%. A rhain i wedi sy'n moyn cael gwasanaethau ar bapur hyd yn oed yn llai. A un o'r pethau mae rhaid i ni newid yn y ffordd ni'n darparu'n gwasanaethau ni yw i gwahaniaethu rhwng o wahanol sianeli mae pobl moyn defnyddio, a wahanol ieithoedd moyn defnyddio'r sianeli yn ar gyfer. Yr ail bwynt ni wedi edrych arno hefyd yw safon y gwasanaeth. Bod ni'n darparu gwasanaeth Gymraeg ar ffôns, ar social media ac ar web chat ag ati, mae yna rhai elfennau o'r gwasanaeth lle gallen ni gwella. A weithiau, mae rhai o'r bobl sy'n ffonio lan i ddefnyddio'r gwasanaeth, maen nhw'n disgwyl i'r safon fod yn uwch na be ni'n gallu darparu. A mae hynny'n rhywbeth sy'n gallu arwain mewn i'r pwynt ola yma am hyder. A mae'r hyder yma'n gallu gweithio ar y ddoi ochr. Y hyder, y tîmoedd ni i ddefnyddio'r Gymraeg ac i'r safon am y pobl ni'n disgwyl, ac hefyd i'r faint o hyder sydd gan yn defnyddwyr ni, yn cwsmeriad ni, yn Cymraeg nhw i hunain, i gysylltu ni ar wahanol sianeli yma. So falle bydde rhywun yn digon hapus iawn i ffonio ni, ond falle ddim am dderbyn llythyr neu i bil nhw'n Gymraeg, rhag ofn nhw ddim yn deall ar wahanol elfennau ohono fe, nhw ddim yn deall. Ac felly mae rhaid i ddechrau gwahaniaethu a helpu yn fewnol ac yn allanol ran y hyder, safon y gwasanaeth ar wahanol fathau o sianeli i ni'n cynnig. Os ydych chi'n symud mlaen i'r slaid nesaf, please, Victoria. Diolch. Wrth i ni edrych nôl ar sut ni'n datblygu'n gwasanaethau, ni'n edrych ar be mae wahanol grwpiau o gwmpas y byd, o wahanol cwmnïau, a wahanol ganolfannau eraill yn dweud am gwasanaethau cwsmeriad. A mae rhywbeth oedd yr Institute of Customer Service di cyhoeddi tua blwyddyn ôl nawr, wir wedi ar y dant gyda fi, yn gweud bod cwsmeriad yn disgwyl bod cwmnïau yn gallu delio gyda'r problemau tro cyntaf maen nhw'n ffonio. Mae'r cwmnïau sy'n gwneud gwasanaethau yma yn dda ac yn
perfformio'n well ar rhan fwyaf y cwmnïau eraill. Mae'r enw'n mynd cam ymhellach. Maen nhw'n deall yn iawn beth yw'r anghenion i cwsmeriad. Maen nhw'n deall yn iawn pa faint o rôl, fel nhw'n gweud mynd yn yr high ethical standards mae'r hyn nhw'n darparu, yr ochr mwy egwyddorol y nhw'n cynnig, nid jyst i gwsmeriad yn hefyd i'w gweithwyr a pobl eraill tu mewn i'r supply chain ag ati. Ond wrth nhw tynnu'r pethau yma at ei gilydd a defnyddio technoleg i ddatblygu gwasanaethau sy'n gweithio yn well i'w gwsmeriad, yn mwy bersonol i'w gwsmeriad, mae hynny'n creu perthynas gwell ac hefyd wedyn yn creu gwell customer satisfaction. Ond mae hwn yn rhywbeth ni wedi bod yn edrych arno yn rhaid ofalus dros y misoedd a blynyddoedd diwetha, o ran siwt gallwn ni gydweithio gyda'n cwsmeriad i helpu gwella'r gwasanaethau ni'n darparu. Ni wedi bod yn gwneud hwn ar pethau fel My Account ag ati ar ochr digidol yn ddiweddar. Ond un lle ni wedi sôn bod rhaid ni allu gwella'r ffordd ni gyda'r gwasanaeth Gymraeg hefyd, lle ni'n profi systemau ar lefel cyffredinol, a lle ni'n datblygu'r gwasanaethau yna, a lle mae rhaid ni hyd yn oed wneud gweithio bach yn well, yw sicrhau bod rhaid ni'n gweithio ar y lefel Gymraeg hefyd. If you go on to the, so allu mynd i'r slide nesaf, please, Victoria. Ond y gwaith ni wedi wneud, yn cyd-fynd gyda'r gwaith ymchwil mae'r ganolfan wedi wneud hefyd, dangos y cefnogaeth yma, yr gwaith ymchwil maen nhw wedi wneud yn dangos bod y cefnogaeth cryf ar gyfer yr iaith Gymraeg trwy'r gwasanaethau cyhoeddus. Ond bod rhai o'r blocers yma ynglyn â gyllideb sydd wastad yn bach o densiwn gyda phawb, fel wedys i'r gweddill y tîm yn gynharach. Fi wedi dod syth mewn o budget meeting yn hunan, so fi'n deall y pryderon yna ar hyn o bryd. Ond hefyd, y pobl, yr hyder i ddefnyddio'r gwasanaeth, y gallu i ddefnyddio'r gwasanaethau, yr offer, y systemau, a'r canllawiau, wrth gwrs, sy'n gallu helpu lliwio'r ffordd mae'r Gymraeg yn gallu cael ei ddefnyddio, a bod y ddim yn dewis binary rhwng Cymraeg neu Saesneg, falle. Rhaid ni'n ailfeddwl y ffordd ni'n neud y gwaith yma. Ni'n rhan i'r slide nesaf, please. A dyna pam bod y ganolfan wedi datblygu'r safonau gwasanaethau digidol newydd. Mae ni'n gryno iawn yn gweud dyle gwasanaethau yng Nghymru falle anghenion pobl sy'n defnyddio'r Gymraeg yn ei bywydau bob dydd, ond dyle'r ffordd ni'n dylunio adeiladu'r gwasanaethau sy'n hyrwyddo ac yn hwylus o'r Gymraeg. Dyna'r brif bwynt i fi, yw bod ni'n gwario llawer mwy amser yn gweithio yn union trwy'r mae'n cwsmeriad ni moyn ddefnyddio'r gwasanaethau, a bod yn gwasanaeth ni'n adlewyrchu'r ffordd yna, yn hytrach na bod sicrhau bod yn gwasanaethau jyst yn gweithio i'r generality of customers y cyfan. A felly pam, a beth ni'n moyn wneud o heddiw ymlaen, os gallu sôn ymlaen i'r slide nesaf, please. Wel, be mae'r ganolfan yn trio wneud yw i trio ddeall anghenion pobl sy'n defnyddio'r gwasanaethau cyhoeddus, ac yn bwysig iawn i dechrau trafodaeth, i wrando ar pobl sydd o bobl i ddweud heddiw a defnyddwyr eraill i helpu ddefnyddio ac ymgorffori'r Gymraeg yn y ffordd maen nhw'n cael ei gynllunio a'i darparu yn y dyfodol. Ond y trafodaeth sy'n bwysig ar hyn o bryd i sicrhau bod ni'n dysgu o'n gilydd a gweld best practice, lle mae'n cael ei ddefnyddio yn rili dda yn rhai llefydd, ond hefyd shwt gallwn ni rhannu'r gwybodaeth yna a gwella fel sector mwy gyffredinol. A fi'n credu, dyna'n sleid ola i, so fi'n credu bod fi'n gofyn i Jeremy Evas. You are, diolch Helen. I will stop sharing my screen to allow you to share yours, Jeremy. Diolch yn fawr. OK. Pawb yn gallu gweld hwnna? OK. So, pam mae fi sy'n siarad gyda chi heddi i be dwi'n dda yma, a pam dylech chi wrando arna i? Wel, dwi yn benneth ar uned newydd yn Llywodraeth Cymru, a rôl yr uned honno ydy helpu pobl i ddefnyddio mwy o'r Gymraeg. Helpu sefydliadau i ystyried y Gymraeg mewn ffordd wahanol i'r ffordd mae wedi cael ei ystyried falle hyd yn hyn. A'n prif nod ydy dyblu'r defnydd o'r Gymraeg erbyn 2050. So mae rhestr o credentials ar ochr dde,
Ond falle tawr un mwy o perthnasol i bod wedi gwneud lot o waith lleoleiddio, localisation meddalwedd gyda Microsoft a Google, ac yn dal i weithio gyda Microsoft y dyddiau hyn, a falle rhyw fath o public service announcement ar ddechrau'r sgwrs i gyhoeddi bod Microsoft wedi cytuno wneud cyfieithu ar y pryd ar gael yn Microsoft Teams, fel rhan safonol o'r ddarpariaeth, yn ail hanner eleni. A maen nhw'n mynd i wneud hynny mewn cydweithrediad gyda ni yn y Llywodraeth ac yn y Senedd, a dyn ni'n mynd i brofi fe gyda lot o bobl. Dyn ni ddim yn meddwl bod ail hanner eleni yn ddigon cynnar o ystyried faint o amser dyn ni wedi bod yn gweithio o dan y telerau hyn, ond dyna ni, mi fydd yma rhywben. Ond dwi hefyd yn gyfrifol am gynllun technoleg Cymraeg Llywodraeth Cymru. Athroniaeth y cynllun hwnnw yw bod Llywodraeth yn talu unwaith yn rhoi pethau i ffwrdd i chi am ddim fel bod modd i chi ail ddefnyddio nhw, i cynnwys nhw yn eich gwaith chi. So mae pob math o bethau reit dechnegol dwi ddim yn mynd i drafod yn fanwl o gwbl heddi fel lemmatizers, algorithmau treiglo, gramadegau cyfrifiadurol, a pethau reit fanwl fel hynny. Mae rheini yn mynd i fod ar gael. Hefyd, mae technoleg lleferydd, synthesis ac adnabod llais. Mae synthesis ar gael yn barod, a mae lot mwy yn dod. Y flaenoriaeth flwyddyn nesaf yw cyfieithu, awtomeiddio cyfieithu, gael mwy o Gymraeg mas na helpu i fwy o bobl ddefnyddio mwy o Gymraeg. A fyddwn ni'n edrych ar beth sy'n cael ei alw'n Saesneg yn narrow domain machine translation. So, gael gweld beth yw'r ffordd mwyaf effeithiol yn gallu defnyddio i helpu bodau dynol sy'n gyfieithwyr, a dyn ni ddim yn trio cael gwared ar bodau dynol sy'n gyfieithwyr. Mae jyst angen mwy o Gymraeg mas na. Oce, digon ar bethau tech, mwy am y bobl. Mwy am y bobl. Achos gwasanaethau i wasanaethu pobl yma. Ac os ych chi ond yn cymryd un peth o gyflwyniad heddi, mae ar y sleid yma, Don't Make Me Think. A mae hwn yn llyfr reit enwog ym myd HCI, Human Computer Interaction, a mae lot o bobl sy'n siarad Cymraeg wedi arfer a peidio gallu defnyddio'r Gymraeg, ac yn sicr peidio cael cynnig y Gymraeg yn rhagweithiol i active offer. Don't make me think, don't make me ask chwaith. So dyna un o'r prif egwyddorion. Mae yna lot fawr o egwyddorion eraill ac a fi trwyddyn nhw. Egwyddor arall mae ganolfan Gwasanaethau Digidol Cymru yn ei ddefnyddio, a dwi'n cymell hynny'n llwyr ydy taith y defnyddio'r user journey. Ydyn ni'n neud digon o hynny gyda gwasanaethau Cymraeg? Petaswn ni'n neud mwy o hynny, fyddwn ni'n sylweddoli bod falle y daith i ddefnyddio hyn o wasanaeth ddim mor llyfn o hynny. Falle bod e bach yn anodd cael hyd i'r gwasanaeth hwnna. Falle bod e ddim mor hawdd ar Saesneg. Falle bod e'n rhwystredig o brofiad cael gafel ar y Gymraeg. Hynny yw, os ych chi moyn. Ac os mwyn cael gafel ar y Gymraeg, mae chi eisiau wneud e, gwybod bod yna, a bod ar hunan effeithiolrwydd i drio hynny. A beth sy'n dod nôl mewn lot o waith ydy bod hi'n rhy anodd. Nid darllen y Gymraeg, ond cyrraedd y Gymraeg yn y lle cyntaf. Felly, be dwi'n mynd i drafod gyda chi heddi ydy saernio dewis iaith yn y ffordd fwyaf hawdd i bobl mas na gyrraedd fersiwn Gymraeg y gwasanaeth, a bod nhw'n cael UX, profiad defnyddio'r da pan fydden nhw wedi cyrraedd. Nawr, dwi'n siŵr bod sawl un ohonoch chi ar yr alwad yma wedi clywed hyn. Nobody's asked to work. Nobody's asked for the Welsh language. Well, nobody's asked for the English language either. Mae jyst yna, yn dydi? A beth am ni bwyllo ychydig i feddwl am hyn? So, nobody's asked for the Welsh language service. So, beth yw hynny ydy enghraifft o ffrithiant, friction. A mae'r friction yma yn un o'r dwi ddim jyst ar gyfer iaith, mae gyfer pob gwasanaeth. Os ych chi'n meddwl i newidiadau yng nghyfraith pensiwn neu roi organau yn ddiweddar, mae llywodraethau ym Rydym wedi defnyddio friction concept i newid dyddiadaeth mwyn gwneud rhywbeth maen nhw'n meddwl sy'n dda ar gyfer y boblogaeth. Felly yng Nghymru, optio allan i chi wneud. Optio allan o gynlluniau pensiwn hefyd. A mae hwnna'n enghraifft o yr hyn mae gwyddonwyr ymddygiadol yn galw'n defaulting.
A dyna'r D yn mind space, y model mind space dyn ni'n mynd i trafod wedyn. So friction, os oes rhaid i ddefnyddio'r chwilio am y gwasanaeth Cymraeg, os oes rhaid i ddefnyddio'r wneud mwy o ymdrech i gyrraedd y gwasanaeth Cymraeg, dyw e ddim yn mynd i gael ei ddefnyddio. Ond beth sy'n digwydd wedyn wrth gwrs yw bod neb di gofyn amdano fe, a weithiau, dyn ni'n trio dweud wrthyn nhw. Oce, os neb di gofyn amdano fe, felly beth am i ni ddweud wrthyn nhw bod y thing mae'n bodoli? Y thing ma sy'n falle'n anodd cyrraedd, anodd defnyddio, ddim cweit mor up-to-date ar Saesneg, a cyffredinol yn brofiad defnyddio'r UX eitha gwael. Newn ni ddweud wrthyn nhw'n ddefnyddio hynny, ond dyw hyd yn oed hynny ddim yn gweithio. Achos yn hyd-destun hwn, lot o ymchwil behavioural economics ym mhob maes, believing that information, sef, hey, mae'r gwasanaeth yma ar gael, leads to action is one of the 10 most common mistakes of behavioural changing techniques. So beth yw'r technegau newid ymddygiad yma? A newid ymddygiad pwy i ni? Ni ein hunan fel pobl sy'n darparu gwasanaethau? Neu y cyhoedd mas fyna sydd yn defnyddio'r gwasanaethau hyn? Neu ydy yn ddilyniant o'r naill i'r llall? Dyma ni, model mind space. Swyddfa'r cabinet, y Llywodraeth Prydain ydy hwn. So mae yna bob math o dechnegau, lot gormod i'w trafod heddi. Dwi wedi sôn am y D yn Mindspace yn barod. So, emotion, priming, salience, habit, ego, be mae pobl eraill yn ei wneud. Gyda i berwi hwnna lawr, yw'r gwasanaethau i chi'n ei cynnig yn y Gymraeg yn ist. Odi popeth chi'n wneud yn Gymraeg yn ist i'ch cynulleidfa darged chi? Is it easy to use it? Is it attractive to use it? Do more people use it? Other people use it? And does it take more time? Sy'n golygu, dyna'r egwyddorion. Mae rhaid chi wneud yn hawdd. So harness the power of defaults, dydyn ni sôn am hynny wedyn. Gnewch yn llai o strach a symleiddio'ch negeseuon. Achos, fel bod e dynol, dyn ni gyd yn dioddau o status quo bias. Dyn ni'n mynd hoffi newid. Dydyn ni ddim. Felly, gadwch i ni ystyried yr enghreifftiau yma ar y sgrin. Mae Microsoft wedi cynnig dewis iaith ar Windows, Office, SharePoint a pethau eraill ers y cyntaf o Ragfyr 2004. Ond, dyw lot o bobl ddim yn ei defnyddio nhw. Wel, ddim cynifer ac y gallau. Oce, felly, newn ni edrych yn ddifn, ychydig o double loop learning ar pam ma hynny. So, mae rhaid iddyn nhw wybod bod e ar gael. Mae rhaid iddyn nhw moyn wneud e. Mae rhaid iddyn nhw fod ag access privileges ar eu peiriant nhw. Mae rhaid iddyn nhw ddeall a oes ganddyn nhw 64-bit neu 32-bit o Office a Windows. Mae rhaid nhw llwyth o pecyn iaith lawr ar gyfer Office, llwyth o pecyn iaith lawr ar gyfer Windows. Newid, chi gyda fi, dyw e ddim yn mynd i ddigwydd ar raddfa eang. Felly, bod y cyfieithiad, y lleoleiddiad o safon wych, dyw'r defnydd na ddim yn uchel, a dwi'n deall yn iawn pam. Felly, un o'r pethau, mae sawl sefydliad yma Llywodraeth Cymru yn mynd i wneud hyn hefyd ydy, jyst mynd i default o fe yn Gymraeg i bawb sy'n gallu siarad Cymraeg drwy ddefnyddio policy group, a gallwn ni drafod hwnna wedyn. Faint o bobl fydde'n llwytho non-native, native hynny yw, rhywbeth sydd yn rhan o'ch peiriant chi heb o rai chi wneud dim byd. So mae cysill yn non-native software. Dyn ni ddim yn gwybod faint o bobl sy'n defnyddio hynny, ond dyn ni yn gwybod ers i ni sicrhau yn Llywodraeth Cymru drwy gytundeb gyda Phrifysgol Bangor bod cysill ar gael am ddim i sefydliadau bach, ysgolion Cymru ac unigolion, mae yna 5,000 o bobl wedi llwytho fel lawr. Hefyd, faint o bobl fydde'n llwytho bysellfwrdd, IM, input method. Dwi yn sicr bod pobl ar yr alwad yma wedi cael trafferth gyda to bach ar W ac Y yn Gymraeg. Wel, mae'n rhan o'r set nodau ers 15 mlynedd a mwy, ond gen i drafod hwnna hefyd. Felly, un o'r pethau, digital by default, yw un o nodau GDS, Government Digital Service, a hefyd lot o sail ein trafodaethau ni yn y ganolfan gwasanaethau digidol. Bilingual design by default. Yr active off yma, cynnig y Gymraeg yn rhagweithiol. Peidiwch o disgwyl i bobl ofyn am y Gymraeg. Anghofiwch godi ymwybyddiaeth, ond bod y gwasanaeth o safon dda mewn Cymraeg darllenadwy mor ddiweddar ar Saesneg cyfatebol.
oedden ni yn neud dylunio profiad gyda siaradwyr Cymraeg, neu ydyn ni'n neud hynny i gyd yn Saesneg a wedyn, can you send that to the translators, please? Achos dyw e ddim yr un peth. Mae yna lawer iawn o bethau dyn ni ddim yn mynd i gael amser i'w trafod heddi, ond un o'r pethau byddwn ni yn pwyso i ni drafod ydy cymuned o ymarferwyr, a wnaethon ni dreulio lot o bobl ar yr alwad yma, tipyn o ddoi yn trafod sut i ni gallu creu a ble mae'r gymuned mae'n mynd i fyw. So, dwi'n yn gwybod sut i gael tŵl bach ar, dyma chi'n cael e. Dyna y sefyllfa sy'n ni'n hoffi i chyrraedd. Rhyw fath o brain trust lle mae bobl yn gwybod bod yna grŵp o bobl gallen nhw fynd at nhw gofyn cwestiynau ymarferol fel yna. Felly, beth arall i ni'n mynd i wneud? Wel, dyn ni'n mynd i gymhwyso gwyddorau ymddygiadol, behavioural sciences, i'r ffordd i ni'n cynnig dewis iaith. A hoffwn ni'n wneud hynny gyda chi. Hoffwn ni'n wneud rhyw fath o A/B testing gyda chi i weld beth sydd yn fwyaf tebygol o gynyddu'r defnydd o'r Gymraeg. Nath ymchwil gael ei wneud yn Seland Newydd ac ar catalog llyfrgell oedd e'n Prifysgol Waikato, nes i weithio'n am sbel. A beth, os oedd y default yn Saesneg i'r catalog, oedd pawb yn defnyddio'n Saesneg. Os oedd y default yn y Mawri, oedd llwyth o bobl yn ei ddefnyddio fe yn y Mawri, a'r pobl oedd ddim yn siarad Mawri yn optio allan. So, nid mater bod pobl ddim eisiau defnyddio gwasanaeth yw e. A mae yna dipyn o dystiolaeth o Gymru yn dweud yr un peth. So, o'n i'n gallu mynd yn ehangach na hynny hefyd. Sut gallwn ni gweithio gyda'n gilydd mwyn awtomeiddio profiad Cymraeg i bawb sy'n moyn un, a local yn un ffordd o wneud hynny. A dwi'n siŵr bod sawl un ohonoch chi sy'n siarad Cymraeg ar yr alwad ac iPhone, a falle wedi llwyth o app Covid i lawr, a yr app hwnnw wedi ymddangos yn Gymraeg yn awtomatig i chi. Gret, mae hwnnw yn brofiad di-ffrithiant. A mae hwnna achos bod chi wedi dewis local a'ch iPhone chi i chwilo am pethau Cymraeg yn y lle cyntaf. So, di-ffrithiant. So, nôl â ni i model Mindspace. A dyn ni wedi wneud hwn gyda hwb. Mae hwb yn blatfform i ysgolion Cymru, a mae Mindspace, mae D yn defaulting. Mae yna degau ar degau o filoedd o ddefnyddwyr. A dyma un o'r darnau o gyfathrebu wnaethon ni roi mas gyda hwb. Up until now, English has been the default language for everyone who uses Microsoft Office 365. Most people don't change default settings. That's human nature. But many more people could be enjoying Office 365 in Welsh. So we at Hub, gyda ni, have made some changes to help you. A mater arall o sut yn union ydyn ni'n defnyddio iaith, achos mae'r iaith yma yn eitha anfygythiol, achos beth ni'n dweud yw, ni'n mynd i newid eich rhyngwyneb chi a rhoi profiad i chi, dych chi ddim wedi cael o blaen. So, dyn ni am wneud iddo fe fod mor anfygythiol ag sy'n bosibl. Dim lot o amser ar ôl yn gyflwyniad i. So, from 30th of September, you'll see a new toggle in the Hub user management portal in your profile. That'll make switching between languages even easier. So, os ydych chi eisiau opto mewn yn gynnar i'r Gymraeg, mae modd i chi wneud. From 30th of October, we'll start changing the default language of your ORA to Welsh. If you're a Welsh learner, hynny yw, neu os ydych chi mewn ysgol Gymraeg. You'll be able to toggle it back to English if you want to switch. Mae'n bwysig gadael pobl optio mas. But we'll show you want to. The Welsh version is really easy to use. Why is this happening? We want to double the daily use of Welsh by 2050. Wales is a bilingual nation, and we want to offer Welsh to you without you having to go look for it. So, dyna'r oll sydd gyda fi yw ddweud. Dwi'n meddwl, gyda llaw, beth dwi ddim wedi ddweud, nathon ni Gymreigio 78,000 o gyfrifon gyda couple of clicks. So, mae 78,000 yn fwy o bobl nawr yn defnyddio'r Gymraeg ar hwb nag oedd o blaen. A dyn ni ddim wedi cael yr un gwyn. Dim un. Felly, dyna yw pŵer y gwyddorau ymddygiadol yma. A dwi'n mynd i stop o siarad achos wir gallen ni siarad drwy dydd am hwn. So, diolch yn fawr iawn. Hapus i gymryd cwestiynau wedyn.
Diolch, Jeremy. And I know that Nerys was worried about the speed of your presentations, but I think she did an admirable job in keeping up with you there. So that was all good. Thank you. I'm going to share my screen again now for Heled's slides. So bear with me just 1 second and get that up for you. Pnawn da, ydych chi'n clywed fe'n iawn? Coming through okay? Yes, I can hear you. Thank you. Let me just start this slideshow for you. Great. Okay. Diolch yn fawr. Yeah, so I'm going to do the next slide. Yeah. So yeah, Heledd dwi'n gweithio i Cyfoeth Naturiol Cymru. Dwi hefyd yn fel apprentice ar y panel hefo CDPS. Slide nesaf, please. Felly heddiw yma, dwi jyst am siarad chydig bach am profiad fi fel dinesydd i ddechrau a jyst rhai pethau dwi wedi sylwi. Mae dipyn ohonyn nhw'n gyson efo beth da ni wedi glywed yn barod gan Jeremy a pethau felly. So, jyst i ddechrau rhai siaradwyr Cymraeg sydd ar y lein, mi eisiau bod hyn yn gyfarwydd efo chi. Ond dwi'n mynd i ddechrau efo chydig o bethau dwi wedi sylwi. So, dwi'n person wneud fynd i chwilio am wasanaeth opsiwn Cymraeg, hyd yn oed os dio ddim yn amlwg ar y sgrin. Ond yn aml, mae chwilio am y dewis Cymraeg yn golygu mwy o amser ar ben yr amser i gwblhau'r tasg na, fel oedd Jeremy sôn amdan yr effort a bethau felly. So pethau dwi wedi sylwi ar dydd i ddydd. Tynnu arian, dydy dewis Cymraeg ddim yn rhy anodd, ddim yn gormod ymdrech. Mae'r default wastad yn Saesneg, ond dwi wedi gwneud hynny ers gymaint o flynyddoedd. Dwi'n gwybod i chwilio amdano Gymraeg, felly mae yn, Tesco, self-service checkout, mae yna botwm Cymraeg, ond mae wedi cael ei guddio braidd. Ac os da chi ddim yn dewis Gymraeg i ddechrau, cyn dechrau sganio, mae'n default i'r Saesneg a da chi'n stuck. Wedyn, hefyd dwi'n cofio un tro bod ar stryd y Brenhines yn Gaerdydd ac un o gweithwyr yn y siop yn dod ata i ymddiheuro bod y peiriant wedi newid i iaith rhyfedd. Fel arfer, dwi ar frys ac yn aml na'n nghofio bwyso Cymraeg cyn dechrau, felly dwi'n neud o'n Saesneg, felly, chi jyst eisiau gadael y siop. DVLA a passport, dim rhywbeth dwi'n neud y rheolaidd, ond pan dwi wedi gwneud hynna, dwi wedi neud o'n siwr Gymraeg. Mae'n gweithio, mae'n sefyll allan, dim byd fatha, mae jyst yn gweithio, a dyna beth ydych isio o wasanaeth cyhoeddus bod o jyst yn gweithio. Mae'n rhywbeth hefyd amdan, mae'n sefyll allan achos mae'n bach elfen o surprise weithiau, yn wedi cyfer rhywbeth gov.uk, fel, mae hwnna'n Gymraeg, mae'n bach o surprise, fel, da chi'n mynd disgwyl bod o'n Gymraeg weithiau, achos da chi wedi arfer bod falle dim gwasanaeth Cymraeg ar gael, felly mae'n elfen weithiau o eithriad o bod chi'n mynd chwilio amdano peth. Cyngor Gwynedd, wrth modd efo Cyngor Gwynedd, mae'n hawdd i ddefnyddio, ordro bins, beth bynnag yn gwneud, mae'r gwefan nhw'n syml, mae'r Gymraeg yn hawdd, so ddim gormod o waffle sy'n ddiangen mewn unrhyw iaith. Felly, jyst chydig o'r profiadau dydd i ddydd, ond dwi'n meddwl bod o'n atgyfnerthu be oedd Jeremy'n deud am mae yna lot o'r resymau sy'n stopio bobl rhag defnyddio pethau Cymraeg. Ymlaen, please, Victoria. No, ag eto, Ac yr Covid app, fel oedd Jeremy sôn am, dwi efo hwnna, mae'n ffôn i'n Gymraeg, felly o'n i'n cael y negeseuon yn Gymraeg. Pan ath hwn yn fyw, o'n i ar grŵp WhatsApp efo rhai o'n ffrindiau, o'n i'n allan o 4 yn ni, ond 2 yn ni wedi downloadio fo, 2 yn ni hefo'r fersiwn Cymraeg, ac oeddwn ni'n cael hwyl ar ben un ffrind arall oedd hefo fo'n Saesneg, achos doedd hi'n gwybod sut i newid ei ffôn i Gymraeg. Felly, a mae'n ffrindi, dwi'n meddwl bod hwn yn gret bod yr ochr rhyngweithiol yn gweithio'n Gymraeg, ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod yna wastad y switch nôl ymlaen na, achos mae'n ffrindi'n doctor. Da ni'n eitha ifanc o'r sort of generation lle sa'ch chi'n disgwyl bod person yn gwybod sut i newid settings i ffôn, ond dwi'n meddwl bod yna lot o bobl sydd ddim yn gwybod bod posib newid ffôn i'r Gymraeg. Dydy pawb ddim yn gweithio yn y maes digidol ac yn gymaint o geeks, mae'n siŵr. Felly, ymlaen, please. So ymlaen i'r just pethau dwi'n meddwl amdan yn y gwaith. Dwi'n meddwl bod
lot o gerff ers blynyddoedd bod yn gweithio i gydymffurfio fy safona iaith. Pwyslais ar gyfieithu a cyhoeddi. A mae hynna i gyd yn beth pwysig iawn. Ond dwi'n meddwl bod yna lot yn ni yn wir torri colonna pan dyn ni'n gweld ystadegau isel ar ddefnydd gwasanaethau Cymraeg. Dwi'n meddwl bod gen i lot o ddysgu, mae pethau ar y dechrau gan dŵr Cymru, mae lot o bethau i ddysgu, dwi'n meddwl i wella hynna. A dwi'n meddwl bod yna bwynt o aeddfedrwydd rwan, lle dyn ni angen symud ymlaen o just cyfieithu a rhoi stwff ar-lein a dall pam beth ydy'r barriers. A mae'n gret rwan bod ni'n cael y sesiynau yma a rhannu pethau sy'n ymlaen yn Llywodraeth Cymru a mewn cyrff gwahanol mwyn dysgu o'n gilydd i wneud mwy yma. So just ymlaen, diddordeb i a pethau gwaith da ni'n neud ydy o gwmpas gwella cynnwys, ymchwilio i defnyddwyr, a UX, a bethau felly. Ymlaen, please, Victoria. Diolch. So mae'r pethau yma, pethau fel dylunio cynnwys, prototeipio'n Gymraeg ac ymchwilio i ddefnyddwyr, maen nhw bethau, wel, da ni mod y dechrau ar y siwrna rwsyd efo digidol yng Nghymru i drio neu gwasanaethau da. Dyna pam mae gen i'r ganolfan yn helpu ni symud ymlaen efo hyn. Felly mae yna gyfle da, dwi'n meddwl, i ddod ar ochr Gymraeg i fewn efo yma i weld pam bod pobl ddim yn defnyddio y fersiwn Gymraeg sydd wedi gallu gwneud o'n well. Ar hyn o bryd, da ni wedi symud ymlaen fel corff i wir edrych fewn i content design, y ffordd o sgwennu cynnwys mewn ffordd lot gwell a defnyddio safona GDS a bethau felly. Ond fel y Jeremy wedi dweud, mae lot o'r ochr Gymraeg yn fod da ni jyst yn cyfieithu, a mae'r cyfieithu o safon, ond da ni ddim eto yn edrych fewn i weld ydy'r iaith mae bobl yn defnyddio dydd i ddydd, ydy o'n stwff mae Cymraeg yn defnyddio online a pethau felly. So mae gen i lot o ddiddordeb yn yr ochr yna. Wedyn, dwi'n weld yn symud ymlaen i, eisiau bobl eraill efo gwestiynau allan yna, ond ar y sleid ola, mae gen i ychydig rhai bethau sydd jyst yn mynd trwy'n mhen i oedd oes na bobl yn dylunio cynnwys yn y Gymraeg yn barod, pethau felly fel Google Analytics, faint o dadansoddi data sy'n cael ei wneud ar ddefnydd iaith ar wefannau, ydy pobl yn edrych fewn i pa fath o dermau sy'n cael ei chwilio trwy'r Gymraeg, fel Search Engine Optimisation Cymraeg, pa fath o waith sy'n cael ei wneud efo hynny mwyn bwydo hwnnw fewn i'r cynnwys, achos pan dyn ni'n sgwennu cynnwys y wefan yn Saesneg, dyn ni'n gwneud yn siŵr bod ni'n defnyddio'r math o eiriau mae pobl yn chwilio amdan, a sy'n gan ei ddiddordeb gwybod mwy amdan oes na bobl yn wneud hynna yn y Gymraeg ar hyn o bryd. A dyna fo, edrych ymlaen i weithio hefo y ganolfan a mwy o bobl i rannu a dysgu yn gilydd dros y misoedd nesaf yma. Diolch. Diolch, Heledd. That was great. Thank you very much. Thank you to all three of you there. Interesting that bit you talked about prototyping. We issued a blog post from the centre last week about some prototyping work to do with the digital squad that Tib mentioned in his introduction that's going on at the moment with Neath Talbot, Torfaen and Blaenau Gwent. And they have actually been doing some of that prototyping with Welsh and testing it on Welsh users. And I was talking to them earlier today, and we're going to get out a future blog on that as well about some of the lessons learned about it. So I think that's quite an interesting one to watch, and you can see those on our social media or on the centre's website. But some good questions in there, Heledd, thank you. So I'd like to just sort of give anyone the opportunity really either to answer one of Heled's questions or to give thoughts, comments on anything the speakers have said, or pose questions, or just give an observation. So if you'd like to join the conversation, please sort of put a virtual hand up. Let us know. Silence. It's always the silence when you ask people that. Having a look through some of the conversations there that are coming up on the chat as well, that bit I think resonated about people having to ask about things being available in Welsh rather than it by default. Is that, it's hard to pin down one thing that actually is causing challenges for use of the Welsh language. I don't know as panel members whether you have thought about what one key thing you'd change? Sorry, I missed the start. Sorry,
About, if you were going to make it easier so people don't have to ask, if there was one thing that you could do that would actually make it easier for people to use services in Welsh, what would that one thing be if you had a choice? Is there a silver bullet? From my perspective, to start with, I think content is so important. So, we do a lot in terms of content design now to try and improve content so that it's written in really clear language, it's understandable, and it's so important that the Welsh is as well. I use Gwyned's website as a resident here, and I find that very accessible and easy to use. And but yeah, I think there's more on that content side, I think. Anything from Jeremy or Alan on that? Is there a quick win for us somewhere? The content, well-designed content, most definitely. How does it appear? How do they get at it? Should we be concentrating on the locale aspect, which and then design all our services in a fallback chain, Welsh first, English second? And that's one for us at the to joining your centre now, but we're all one practice of community of practice. Is that one of the silver bullets? Do we look for locale, which pulls Welsh in automatically for everyone? Thank you. We've got a couple of hands put up now. Oh, sorry, Alan, did you want to? I was just going to say, I don't actually think there's a silver bullet on this. I think this is something that you need to come at from many different angles. I think some of the keywords that Jeremy pulled out in his presentation about user journeys and understanding the user journeys properly. Yes, the content, absolutely crucial, but it's that sort of, I'll put it, a better understanding how people interact with the language and where you need to intervene to make sure you can help them along that journey. But also there's the normalization of the language as well in the services that you provide. And the more you hear and see people using it in Tesco, the more normal it becomes. I live in Cardiff. I'll use the Welsh language and a button on the Tesco shopping. I'll turn the volume right up to full blast as well, so everybody else can hear it. But there is a normalization of it that still is required in some communities to give people the confidence I was mentioning, the hyder, the confidence. Thank you. News. I know you've had your hand up for a few minutes now, Harold. Do you want to take yourself off mute, and whether it's a question or observation, and whether you wish to do so in English or Welsh, entirely up to you. Diolch yn fawr, Victoria. Hywel Hughes o'r Gwasanaeth Llysoedd a Thribiwn Llysoedd, jyst i ategu rhai o'r pethau sydd wedi cael eu cyfeirio atyn nhw. Da ni wrth gwrs fel gwasanaeth yn y broses o ddigideiddio nifer o'n gwasanaethau ni. Ac wrth reswm wrth fynd drwy'r broses, da ni'n dysgu lot wrth i wneud o. Ac hyd yma, da ni wedi bod yn ôl ddatblygu'n gwasanaethau, hynny yw datblygu gwasanaeth Cymraeg ar ôl i'r gwasanaeth Saesneg gael ei ddatblygu. Ond da ni'n symud fwy rwan i ddylunio gwasanaethau yn gyfochrog Cymraeg a Saesneg efo'i gilydd. Ond fe gawson ni'r fantais ychydig blynyddoedd yn ôl o gynnal gwaith ymchwil hefo defnyddwyr. A dwi'n meddwl mae hwn yn bwysig iawn, dwi'n meddwl, wedi cael ei gyfeirio mwy nag unwaith y dylen ni ymatal rhag cyfieithu gwasanaeth iddo ddatblygu fo'n Gymraeg. A mi gawson ni waith ymchwil a mi wnaethon ni dreialu ambell i air oedd yn cael ei defnyddio mewn gwasanaethau megis ysgariad. A'r gair oedden ni ddefnyddio ar gyfer ysgaru yn y Gymraeg oedd godinebu. Pan oedden ni'n siarad hefo defnyddwyr, oedden ni'n dod i wybod nad oedd y gair yna bellach ddim yn taro, neu ddim yn gyfarwydd efo nifer o ddefnyddwyr, oherwydd wrth gwrs mae o'n air sydd a'i wreiddiau yn ddwfn iawn yn y Beibl, enghraifft. Felly mae dylunio gwasanaeth sydd yn siarad hefo siaradwyr Cymraeg yn holl bwysig yn y marn i. I think that is absolutely a key point. Any of our panel members have any thoughts on that? When I say that, no one knows whether to speak first or talk over each other. Yes. Come on, Jeremy. The answer to that is yes. Godinebu, I know what it is, but I wouldn't use it when I was speaking Welsh. So you've got to test it, and the reading age in Welsh has got to be lower than it is in English, because that will bear out all the stats as well, and it's got to be very attractive prose there. Draw people in.
And testing, I think, isn't it, as well? Testing it on users from the outset rather than waiting till the end and translating, exactly as Harold said there. Sorry, Alan. Wy'n credu bod ni'n gyd ar fai, i fod yn onest, o'n neud yn lle bynnag ni'n gweithio, ni'n tueddu siarad mewn rhyw fath o jargon, a ni'n dod i arfer a termau hirwyntog, termau sy'n mond yn gwneud sens i bobl sy'n gweithio yn y sector yna. Un o'r pethau ni wedi trio wneud yn Dŵr Cymru i helpu gyda ni, roi'r sort of 7-year-old test iddo fe, i weld sy'n pobl yn gallu darllen a pobl sy'n 7 mlwydd oed yn gallu deall beth chi'n gweud. Os nag yn nhw'n gallu, falle bod rhan fwy o'ch cwsmerion chi'n methu deall. Ond, i fod yn gwbl onest, ni ddim yn ei ni ar ochr Gymraeg. A ni yn tueddu i gyfieithu cryn dipyn, ond dyw hynny ddim o reidrwydd gweithio. Os edrych ar yr holl legalese y pethau sydd yn y dogfennau ar y degau, mae pobl yn wir yn stryglo gyda ni. So, ddim syndod wedi bod pobl ddim yn defnyddio'r gwasanaethau. Ond mae'r ffordd mae pobl yn dechrau defnyddio'r Gymraeg o wahanol iawn ar ydyn lle mae social media ag ati yn actually gallu helpu. I yn gallu cael sgwrs tra gwahanol o social media, web chat, y pethau fel yna, neu gallu ti cael yn ysgrifenedig yn ffurfio. A mae rhaid i ddeall y siwrne, mae'r cwsmerion ddim yn ei arno i ddeall ni. Yeah, thank you. We've got a few other hands up, so I'm sort of aware we've only got sort of 7 or 8 minutes, so I'm going to try and get to a few of these if we can. Gareth Phillips, would you like to unmute and... Yeah, thanks. It's more of an open question or an observation from, I'm head of digital and comms at Careers Wales. I think we're on a reasonably decent journey around content and service design with some way to go. The recurring issue for us at the moment that we struggle sometimes to get our heads around is around live sessions and live content. We're doing a lot of things like, as you can imagine, webinars with people, and I mean, it's been interesting seeing the attempts made today to make it a bilingual experience. But I'm just conscious, I just wonder what the panel think about, whether these types of events should be designed separately, simultaneously, integrated. It's one that we're grappling with really, and I'm not sure we've got really clear answers. So any thoughts on that would be really interesting. It's a good question, and one I'd like to hear their views on as well, to be honest, because like you said, we've tried to do it here. I think that the technology we have is brilliant, and we've got an excellent simultaneous translator. Hopefully it's making it relatively seamless for everybody, but is that the best way to do it? Thoughts? Let's go to Jeremy first, so everyone's not waiting for the other person to speak. Oh, there you go. Make me sound very mouthy there. Mae gyd yn bit i gwreiddioldeb cynnwys, dwi'n meddwl, yn dydi. So, y delfryd yw bod pawb yn gallu siarad yn ei dewis iaith. Ond weithiau, so, enghraifft, os chi'n ystyried BBC News Wales ar-lein a BBC Cymru'r Byd, yr un math o gynnwys yw wedi cael ei sgwennu ar wahân. So, mae angen dod â gwreiddioldeb cynnwys mewn i'r drafodaeth rhywben hefyd, a wrth i'r drafodaeth fynd yn fwy sophistigedig, fel mae'n neud yn ystod y sesiwn hon, a mae fel mae wedi neud dros y 10 mlynedd diwetha, fe welon ni bod gymlethdod y maes, ond gymlethdod diddorol y maes. Felly, odych chi'n gallu cwestiwn os ych chi'n cymryd gweithdai UX, a ddylech chi cael rhai uniaeth Gymraeg? Dyna'r cwestiwn, Gareth, I suppose, ife? Cael gweithdai UX, uniaeth Gymraeg a uniaeth Saesneg, neu rhai dwyieithog. Wel, mae materion gwahanol yn mynd i gael ei trafod ym mhob un o'r ein, does e? So, does na ddim silver bullet. Sorry, mae hwn yn ffudge o ateb, ond dyna yw'r ateb. And I think it might be a moment, actually, Tim Daley, if you're still there, do you want to just mention the communities of practice that we're looking at the moment? Because I think this is exactly the kind of issue that getting some people around tables, virtually or otherwise, depending, and having these conversations about could be really useful. You still about, Tim? Yeah. So, as Victoria said, one of the sort of first communities of practice we want to put together is around developing bilingual services. Bit of a call to action, timely from Victoria there. So in 2 weeks' time, we'll be having the first session of that community of practice. If you want to be part of it, you can drop us a line at the info@CDPS on the website. Just use that email and contact us there, and we'll add you to
to the group. At the moment, we're still struggling with the technologies that everyone across public sector, non-public sector can access. So we're likely to use as common a product as we possibly can. But that just means we'll have to add you to the group and then use what works for everyone. But exactly as has been talked about, we want to find as much info and learn as much of what people are actually doing, and then try and share that with as big a group as possible. I think one of the things that comes across here today has been confidence across the piece. The more this stuff, I mean, nobody was less confident than Victoria and I of doing this, trust me. You know, and it's confidence, and it's getting used to it and just doing it and being able to put it out there and trialing stuff and seeing what works. And as some of the comments have been, test, try stuff in the open. And we want that community to come together so that people can start to share with each other where things are working, what's not working. Did it work in one area because of language or technology, or was it region? Is it all kinds of stuff in there? So if you want to join us on that and be part of it, we're not just looking for Welsh speakers. We need people, you know, like us who are keen to develop Welsh language services, but actually don't speak the language. So, you know, we need to be there more than anybody. So that's what we're into, and I think that's what we want to do. So if you have anything to put into that mix, come along. It's not a big deal. It's only 45 minutes, and then you make those connections and you find people to talk to. That would be a vehicle for us to sort of push forward with what we're trying to achieve here. Thanks, Tim. And I think it's really important. You don't have to come with the answers. We just want people who are interested. If you just want to come and listen and join in, but yes, English speakers, Welsh speakers. Jeremy just saying, can we get an email to everybody about that? Yes, I say yes. I've got my as long as people are content for us to email them off the back of this would be my only question on that. Yeah. We've got one other hand raised and just one other comment. So one comment in here just pulled out, and actually I don't want the panel to answer it because I want the person who's had their name up to be able to ask their question before they go. But somebody has asked about what the panel think about making Cymraeg the default and expecting users to press a button for English. And the reason I raised that was I know in the centre we've talked about that as well, around website and you know, any services that we can provide for knowledge sharing and the like, whether produce. I think it's another interesting question. But Catherine Jones, I know you've had your hand up. If you can give us your thought or question in about 30 seconds, that would be amazing. Okay, diolch yn fawr, Catherine Jones o Iaith yma. Ie, dwi'n meddwl bod hynny'n yn hynod ddifyr, ac oedd y drafodaeth yn gynharach ynglyn â os oedd bod pethau fod ar gael yn ddi-ofyn yn Gymraeg. Jyst yn atgoffa fi o mynd i wneud sesiwn hyfforddi hefo plant yn y Ffindir a dangos iddyn nhw game Minecraft wedi'w yn y Gymraeg ar fy nglyniadur. A nath nhw gyd fwrw ati, plant ysgolion oed ysgol uwchradd, i chwarae'r gêm, heb orfod poeni am yr iaith. A dwi'n meddwl mae'n atgoffa ni, dwi'n credu, bod yna rhai pethau da ni'n neud, yn bethau da ni'n jyst yn gwybod yn automatic, maen nhw bron yn formulaic y pethau da ni'n gwneud. A dwi'n meddwl, na wedi gyda pethau felly, yna mae gwneud pethau felly yn y Gymraeg, cos o'n i'n sylwi, dydy pobl yn aml ddim eisiau troi i ffwrdd o'r Gymraeg ar gyfer pethau, lle maen nhw mor gyfarwydd â nhw, mae posib gwneud nhw beth bynnag, ym mha bynnag iaith. Felly, dwi'n meddwl bod, felly dwi'n meddwl bod yn gret gweld yr holl ddatblygiad yma, cos mae'n gymleth, ond mae'n ffyrdd trwyddo fo hefyd, ac ymwneud o sawl agwedd. Thank you very much. We've got to 5 o'clock. That time has absolutely sped by. So I think one thing is proven is we can continue the conversation. That goes back to what Tim was saying, that we need to give the opportunities for people to get together, discuss some of this stuff, share good practice that's happening, learn from each other, but also think of some ways to do things differently and get out and test those. So please do all get involved. We'll find a way of getting that information out to you. I'll also be blogging later in the week about this session and putting the links in there as well. So that just leaves me to say diolch yn fawr to everyone for being involved today. A big thank you to our speakers and also to Nerys for the simultaneous translation, which I hope has worked for all of you who've needed it. And please, if there's anything that you want to raise with us as a centre or any feedback from this session, then please do get in touch because we would love to hear from you. So with that, I'd like to say thank you all and good evening. Diolch yn fawr, bawb. Diolch yn fawr.
Diolch yn fawr. Diolch. Diolch yn fawr, hwyl fawr. Diolch.